Man John Oloya ma tye ka timo ricac i pat me agago i lok me te ker kombeddi cana abiwaco lok kom bul ker i acholi bul ker pire tek loyo i te ker mo keken ka bulli pe pe ibedo rwot i acholi woro madit ki gwok maber kimiyo i kom bul ker. Bul ker kiyubo ma ka gin marac mito timme ci romo koko kene ci rwot lwongo luneno me neno piny pa lwak. Nyuto jami marac calo corona virus gini. Ee ka obino calo two anyongo dwong nyo kit two mapat pat gin lwongo ni odeke ci ka tika mito time mapol ci keto bul koko ci dong lunen yi gweno nyo lunen yi dyang yi dyel gilwongogi gineno piny pa lwak kit ma tye kwede. Co bul okok kadi kadi lute pe i ngete? Kadi lute peke ot bul bene bedo kene ka ma ot bul bedo iye ni bedo bene doge twolo kunu ngat mo pe bedo iye cako kok ci nongo dong lok tye kicako lwongo dano ki bul bene dong gigoyo agoya dong lwak bino arom arom dano bino ki lutino bul mukene calo kit eni-ni gin gicito kwede gicako timo tim mogo kunu me winyo ngo marac o i ca ma dong muno British dong gungeyo mungeyo ni bul kare pire tek ite ker pa Acholi. Ci gubedo ka kwanyo bul ker ki bot rwodi mukene pien gitamo ni rwodi-ni gin lujemo i kom locgi ma meggi me British myero kikwany bulo ki botgi labolle gukwanyo bul ker pa jo Koco kare mo con gugwoko botgi wek ker me koc gubalo gin deg rwodi ma luyela. Co gin lwongo gin lwongo ni ayela kun nongo jo ni mito bedo bedogi gin lwongo ni dok itye yelogi ayela. Bul dong odong bot rwodi ma guye tic ki gamente pa British kine mogo bene British obedo ka cimo ngat mo keken me bedo lawang gamentegi ci dong gilwongo ni meno rwot kun nongo pe lubbe ki lain me tradition pa cilo. Gin bene pe paro British pe paro kit me tekwaro pa jo moni teke ka ngat ma gin ocimo-ni cobo mitigi kadi bed lwak cwinygi cwer British pe paro nongo oweko rwodi mukene gubedo i Acholi pe tye i kom rwot kikome nongo otimme i payira dano mo ma kilwongo ni Abwele Karkak ma latin me kal bot awic kikome odoto rwot awic wek kikwany bul kimiye ni awic layela lateg loc pa muno ki ngo gi nyo i kare ma muno nongo ma loyo provincial committee kono gilwongo ni langa alanga langa alanga okwanyo bulo ki bot awic omine abwela karakaka kitweyo awic-co bene kicwalo wa i Kampala Kololo. Ka mono wawinyo ni kololo en aye ocako bedo ni kololo. Bedo ka kok na dong kene kololo. Eh. No, lacen ma lang alanga dong ticce kono kontrak ogik agika kono ni kiketo jalo mo bwana knowledge ma onongo kilwongo ni bwana gweno. Ci Bwana gweno dong lupayera olego wa ci bwana gweno in ba lakar kak ticce pe niango wiwa wan omiti gidwoki wa wic ci gigonyo wic kikelo kidwoko bul i cinge ci dong omedde ki tic macalo rwot kwidi gini bene otimme pa tongo akwe bene odoto jalo mo ma gilwongo ni layora ma bul tye bote. Wek kikwanyo bulo ki bot laywera kimiyo bot akwer dok kicako lwongo akwer ni rwot me nongo ni pa tongo kal pa kwer kun nongo gin ma muno aye otimo pi kite nongo muno tek owinyo iwaco gin mo ma adoto mo ma winyo ni gin. Pe paro pe cito ngiyo tyen lokke mere cito tiyo mere gin aye en mito. Naka gini tye lara i pa tonga wa i cawa ni. Nyuto en gin muweko telle odonyo i kal eno. Ee, telle me i kal ocakke con mada. Cakke wa i kare kukiyo gin ki pol. Okiyo mito bedo rwot ento lwak oyero pol obedo rwot. Pol aye bar ka layuragi, okiyo bar pa akwergi, ci dong bul onongo peke i ot pa akwergi. Gin mere omego acel ento bul peke i otgi. Atamo ka kenyo oniange. Yo dilang bene Odeny labar moi en wod jo olik. Nongo bul tye i ot pa opol. Ngat ma onongo loyo bul onongo kilwongo ni akwari. Kare ma muno tye ka bino i adilang, Odeny owaco ki akwari ni amito jolo wi muno in imi bul keni wek lwak gubin gugo ki muno ci dong ka gukato ci wakwanyo wadwoko wamiyi. Kare ma dong muno obino gijolo muno bene maber akwer dong ooro lukwena me cito ka kwanyo bul wek edwok cen en dong ojemo i kom bul-lu naka bul ogako bote wa lamot bene oleyo bul enoni naka kobo lutino ma i ot pa odyengi kobo tye macalo rwot me adila ento i kit me tekwaro onongo gingeyo ni bul tye i ot pa opol tye i ot pa olik. Leno ker i Acholi pole latin awi pa Rwot matidi mubedo wod pa daker ma kiwiro ki Rwot aye bedo ngat ma leyo kakar Rwot ento bene kong kingiyo maber pe dong ni latin matidi pa daker dano ma pe poko jo dano ma maro dano dok kwiri wor en aye kiyero dok bene ker acel acel tye ki yo me yero rwotgi ngat ma obileyo kaka rwot ker acel acel tye ki yogi ma pe nongo rom aroma ki pa jo mukene. Now, pol jo ma obedo iye ma bedo iye pa Rwot ludito wi kaki ma lubong gibedo tye ci ludito wi me kal ma ker tye iye-ni gin gibedo tye. Ki daker pa Rwot macon, en bedo tye kacel ki daker ka Rwot manyen ma nongo kimito wirone-ni, en bedo tye. Ma nyuto rwodi-nu yang bedo ki mon madwong do. Ee, kigoyo bul ka jo ma tye ki tuku myel bwola, kigoyo bul ker ci dano bino gigoyo bwola i nyim jo kenyo. Ca ma nongo dong kimito ni myero kiwir Rwot. Gin ma obitimme en aye ka dong bul okok, jami ker ducu kiketo ka maleng, tong ker, bul ker, tiko cina, jami me ker mapatpat loko kwacgi weng kiketo ka maleng. Ci dong kiketo kom pa Rwot, kom ker. ki lakwac ka ma en keto tyene iye ki wi kom bene nongo kipeto en bene nongo kiruko ki lakwac rwot bene ka mukene bot jo mukene gingado wi rwot-to ka dong lyelo wiye maber dong gibino rye ki ludito mirine-ni. Ludito miri aye jo me? En aye lukwena, luneno, anga en minista ee. Ministers ne jo me opic pa Rwot en kilwongo ni ludito miri now nongo en orukke o ki ruk me ker dok ker ma mege bedo i ngete en dok ker aye lagwok jami ker. Dok ker matidi ker madit. Ma en kobi dong kibiwiro cware-ni. En dong kikete rwot tye ki daker mon aryo adek. Ma gilwongo ni daker kikome-ni en aye ma giwiro ki rwot. Kadi tye ki mon Ma nyuto ni rwot yero acel mo keken i kine. Ee, ka ma rwot owire kwede en aye ot ma diki ma aye latin ma tye iye en aye leo me bedo ker. Itemo niang kenyo dong maber ko? Ci dong en daker-ni en aye lagwok jami kwe. Lakwena. Ma lakwer cako ticce me wiro Rwot, tekke lakwena otyeko wiro Rwot i tap, lwak giko kwergi. En wod megi pa Rwot kene anga-gi bedo calo kwer me ciko ciko timo ngala mogo ma gujwino Rwot mukene ginyeto laa ata ata meno dong the last ma nyuto ni diki maya dong Pe item loko lok pe ming i item kom Rwot. loko ki lok ma kitenu ka itimo kimini pwod mo jo mukene yam gijwayo dog dano i ngom ka in iyeto Rwot. Jo mukene gimako dyangi twon acel madit iculo ki Rwot kit ma dong gin omoko kwede ci dong ker pe kilaro pien poko kaka lutino pa rwodi bene pe bedo ki yo mo me jemo iye ma lwak oyero Gin bene pe rwodi dok pe giromo muko bul lwak me cako kergi mukene pien bul kergi peke. Ngat ma cwinye cwer romo dak gire pire kene labongo ayela. Rwodi gwoko kergi wek lwakgi pe gubed dwong wek lwakgi gubed madwong dok pe guketo. I kare ca rwodi ki lukal giridde ginyomo anyira pa lubong me medo lirem lubong en aye kaka mapat ki kaka ma i gang kal jo ma i gang kal aye gilwongo ni lukaka kal. Jo mukene tamo ni ka giwaco ni kal ci nongo tye i kaka botgi keken ka ma ker bul ker tye iye jo ma loyo bul ker-nu kilwongogi ni kal. Ento kal mono ok ma nyuto kal. Kal en aye dye kal palace yes naka weko kilwongo ni kal-li because of that jo me palace. Ma nyuto obedo leb me awaka. Rwot gwoko ludito wi kaki, yomo igi, minigi pwoc ma a ki i kom tyer. Yam con bene lwak gimiyo tyer bot rwodi. Ka in ipayo kom, ipayo komi ma icato bot dano iloko ki gweno ki dyelgi, bute mogo in ikwanyo icwalo gang pa Rwot. Ka in latek tong icwalo bute mogo gang pa Rwot, ka iceko kali maber ikwanyo moo manok idilo iye adita icwalo gang pa Rwot, ka ineko lee ikwanyo ki ryeme kadi pat mo keken ma ingeyo ni myero man ni ber ki Rwot bino mere ma nongo jami dong lwak ata bot Rwot en gin eni aye Rwot tiyo kwede ki icwalo i Rwot langete ko. Langete nongo dong in dong pe pe dano maber dong lwak bene dong cako waco ni iyeto Rwot. Rwot pe keco. Tingo loko. Rwot bene pe keco ento luneno ne aye luwang En gweno langet kede kito. Luwang Rwot ba gin obikwero gini gicito gikwanyo ma eme dong. So myero gimi myero imi pien tribute kare ca-ni onongo tye wang ma bedo calo tak me konyo lwak. En aye dong ka dano obino gang pa Rwot en aye Rwot tiyo kwede me ngo? Me gwoko dano. Me gwoko dano. So tribute mere in bene itim gin ma ingeyo ni pe dok itimo gin ma obedo calo cac. Yes. Nongo tyer ma lwak otyero bote en Rwot-ti miyogi lwak Wek oywa jo manyen omed lwak lwakke gubed mapol imiyo cam miyo kabedo gwoko ber bedo pa dano kun tiyo ki tyer ma lwak ojuko man gin ma an abedo ka nongo dok rwot-ti ka tye ka riyo tal riyo tal i yo ma pe cwero cwiny dano tiyo ki diro ducu wek ka kot peke kot myero ocwer tiyo ki diro ducu wek ka twere lwakke gubed madwong pien ka lwakke pol weko tyer bene bino mabor Rwot ma nyinge pe rwo layet dano pe ribo dano lwak ao ki bote calo rwot bobo ma kilwongo ni obogo obino orido dano ni myero kimak kwac ento kwac obedo ka wano dano mada. Co dano gukwero tam pa Rwot Obogo oweko jo mukene gua ki bot jo Bobo. Pol onongo odong gin lukal me Ma nyuto ni Rwot abubu en mito kimak kwac. Eh, ni Wek kimak kwac kikwanye, ka kikwanye del kome. Wek kot ocwer onongo kare nongo kot oryeny. Gin onongo tye malo kany ka ma gilwongo ni Orunya i agago kany. Ma nyuto gin ma jok onongo owaco en aye. Eh. Ci nongo eno pe lok ka Rwot do. Aa, jok ku. Kom Rwot aye owaco ni kimak kwaci. Ka pe en weko kot pe cwer. Eh, ka kimako kwac kikelo makwo, ci en ingul la i dog kwaci, ci kot bicwer. Ci gin pe otimme, ci dano gucako a. Ci jo mukene ma onongo obedo i te ker pa bwobu, gin gin tye tung i pa yer kenyo, gin gubedo gudak gudoko i kin jo pa yer. Calo ka anen tye jo ma obedo ka nongo nyinggi tye kaki ma romo adek angwen kaka mo kilwongo ni Dolo kaka moni bene kilwongo ni Palami kaka moni bene tye jo-nu weng onongo tye bot jo Bwogo ento pi kit loc marac ma Obwogo obedo ka timone oweko gua guweko ker pa Bwogo i kare macon Onongo ka otimme kumeno wek in kiwekio in rwot-ti kikwanyo otimme i ajali kiloko cuga ki rwot arumo dwong pien kinongo cuga tye ki caro mo ma a cito ka nyato cak en kikome rwot pe nyato cak meno lano dano. Ci kimiyo vote of no confidence kiryemo cuga, cuga ki lewic ci obino odene i dago cuga tye eni ajalo gudo kany ka otime bene ni pa ayera lupayera okwero wa buya lakar kaka kidwoko awec. Co gin eni timme teke ka in ilano dano kimiyo vote of no confidence kikwanyi I kare macon bene onongo luduku peke acolu tiyo ki atero ki tong dano ducu lumony Rwot bene woto ki lwak ka lweny dul mony mo mapat ma Rwot tiyo kwede peke calo kono special unit Rwot tiyo ki ludito wi kaki lukwena ka mito ywano mony. Tong nyo atum pa Rwot kimako amaka i dog lweny ma ka en mito tic kwede yaka kwanyo ka lweny oromo gwok matek bedo i kom Rwot i ca me lweny wek gin mo pe otim en i dog lweny weko ca mukene acholi dong tye ki carolok gi akwanya akwanya aye ni Mak atum a Rwot med ki megi. Ka in itye ka yeno meg pa Rwot-ti, ca ma lweny dong oromo, Rwot kwanyo mege-o ci ka dong megi pe, ci dong idong keni dong merok neki. Ka ma abedo ka waco tutunu en aye ka ma wabedo ka timo ricac iye anongo en eni. An apwoyo matek. Ber apwoyo matek ladit oloya. Mukene dok wabimako nino mukene. Eno Ber. Ber.